Dai 21 di Zenâr ai 10 di Fevrâr, i gjenitôrs a podaran decidi di aderî al insegnament de lenghe furlane a scuele. Une sielte che e rivuarde i istitûts de infanzie, lis primariis e lis secondariis di prin grât e che e je valide par dute la durade dal cicli scolastic. Une sielte, vise la ARLeF, che l'an passât e je stade fate dal 78% des fameis, compliç une simpri plui grande cussience sui vantaçs linguistics, cognitîfs e culturâls di une educazion plurilengâl. Il percors didatic dal furlan al è diamancul 30 oris di studi ad an e nol gjave oris a altris materiis. La sielte, de bande dai gjenitôrs, di avalêsi dal insegnament de lenghe furlane, e larà esprimude al moment de iscrizion in linie sul portâl dal MIUR, pes primariis e lis secondariis di prin grât, o suntun modul cartaci pe scuele de infanzie. A supuart de ativitât didatiche in classe al è Anin, il manuâl che al acompagne i arlêf de scuele primarie ae scuvierte de lenghe e de culture furlane. Al è dut par vuê, Gnovis al da apontament ae setemane prossime, mandi e buine serade.